issues. It's about us. DW Conversations. Usa nga katungod, usa nga kinahanglan. Pag-iristorya kita an kinahanglan pag-iristorya. DW Conversations. How are we today? It is Monday, the 27th of July, 2026. We hope that everyone is okay. Sana, mga kasangkayan, maupay la iton aton mga kamahungpahung yana. It is almost end of the month. My goodness. Parang kailan lang. Napakadagmit talaga hiton lakat hiton panahon. So, next week, it will, next week ba? Yeah. Or this week even, August na. So, magpapatron dida ha, ano ini, Sulat, and then kan Avid, dinhi naman ha Borongan ha lalawigan, and after that, madali na, dinhi naman ha aton ha syudad hiton Borongan. Pero medyo mamingaw pa kita. May-ada naton nakaistorya ha, ano ini, siring pa ngani nira, gin-iiristoryahan pa kun ano iton baga magigin mga plano, ano iton magigin kalakat hiton aton fiesta. You know, during the time nga may-ada naton, kumbaga, gin-aaghat kita nga magtipid ba, no? Hindi naman yan yung sugad han COVID nga waray talaga, pero ang sinasabi, medyo magtipid kita. So, maybe even yung mga celebration naton, iton aton, like, mga, like, if we have competitions or what, siguro lang it will be toned down. But may-ada, there's going to be a celebration. It is also going to be marisyo. Subay pa naton himbaton. But siring pa ngani niya, parang next week na, maybe they will be coming up with siguro announcements dida na hiton sunod nga semana. So, next week is August na. So, parang, di ba, han una nga mga panahon, sugad pa la hini, like, pag-aabri pa la ngani han klase han June, nakita na kita han mga preparation, especially dida hiton aton mga schools, no? But sugad-sugad yana nga mamingaw so far. Kasi daman, maaram naman kita nga yana may-ada kasi bag-o nga mga patakaran ginpapasunod iton aton Department of Education with, you know, the trimester, ito yung bago, no? So, talagang ginbuhat ini para iton oras para naman hiton learning hiton aton mga kabataan, diri talaga ini mahahaluan hiton iba naman nga mga activities. Anyway, pangalawa, today, July 27, is the State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. I think, ikapira na ini niya. This will be his fifth. I am not very sure, no? Kun maikapira na ini nga SONA hiton presidente. Aya, ikalima na niya nga State of the Nation Address. So, kuan ini, unina at around 4 o'clock in the afternoon didto ha Batasang Pambansa. Traditionally, yadto kasi ini bubuhata. So, yun nga, damo iton mga pakiana, ano daw la iton magigin contents, no? Ano iton magigin sulod hiton SONA ni President Marcos yana? Kasi yung, when we say state of the nation, ano iton estado nga kinahimumutngan hiton aton Pilipinas ha pagkayana? Supposedly, asya ini iton iya igre-report ngada naman gihapon hiton aton mga tawo. If you remember, dida han 2025 SONA, didto ini hiya kahimangrawi, yung mga gin-aalegar nga anomalies dida hin mga flood control projects, if you remember. So, after that, nagkamay-ada ini hin mga series of investigations. So, siguro naman after 1 year, bangin may-ada na report hiton presidente kun ano na, what happened after han pagbuyagyag niya dida han 2025 SONA, mahiunong naman han ginaalegar nga mga anomalya, no? Dida han flood control project. So, damo naman ini iton pakiana, ha iyo paghunahuna, ano ba iton paghihingadayan hiton presidente dida hiton iya SONA? Ano iton iya pag-iistoryahan? Ano iton iya ig-iistorya ngada hiton mga Filipino dida hiton iya SONA yana nga kulop, no? So, mga kuan la, mga siguro tigo-tigo, tigo-tigo, maybe about kuan, accountability, maybe mahiunong hiton, I don't know kun mahihimangrawan iton security in the West Philippine Sea. Tapos, bangin naman niya, like, ano to yung mga nabuhat han iya administration? Well, siguro an mga ayuda-ayuda nga iyo nakarawat or nakakarawat or makakarawat pa. Dida naman hiton tiarabot nga mga bulan. So, eto, wala pa kasi, wala yatang nagle-leak kun ano iton pag-iistoryahan niton presidente. So, medyo siguro bangin something on governance and anti-corruption, and then maybe pag-iistoryahan gihapon niya iton ekonomiya ngan hiton cost of living, especially with what is happening didto naman ha Middle East, nga napakadako iton epekto hini ngada naman hiton ekonomiya hiton damo nga mga nasod kay ano, kay in ini nga giyera, empate between countries in the Middle East, nagresulta ini ngada naman han paghataas han presyo hiton mga produkto petrolyo. So maybe also issue on energy, no? Energy security, and then maybe bangin naman niya pag-istoryahan iton mga social programs, no? Social programs hiton gobyerno. Eto naman, talagang paborito ini hiton damo nga mga Pilipino. Kasi ano to yung mga social programs? So, nangunguna diyan iton ayuda, social aid, siring pa ngani. So, kuan ini, inin mga ayuda ngada hiton low income families, mga ayuda ngada naman hiton sektor nga pinakanaaapektuhan han paghataas han presyo han mga produkto petrolyo, ano iton mga inisyatiba panlawas, especially with the implementation of the universal healthcare law. Sugad man gihapon, siguro bangin niya mahingadayan iton infrastruktura ha edukasyon. Kasi ini, this is a perennial problem. I think every time, every year, gin-iiristoryahan ini, kakulang hiton aton mga classrooms, no? Dida hiton mga public schools. So, siring pa nira, kasi yung, ano, yung SONA today will be the second to the last SONA hiton presidente. It's 2026, 2027. Pagka 2028, mag-election na. So, yung last SONA ni President Marcos will be in 2027. So, this is the second to the last kasi unom ka tuig iton termino hiton presidente. This is the fifth, the sixth will be next year. So, siring pa ngani hin pipira nga mga ano ini, analysts, no? Maybe kaupod hiton pag-iistoryahan, ig-iistorya ni President Marcos yung mga initiatives on anti-corruption, iton padayon nga paniguro para naman hiton pagtikaupay hiton aton ekonomiya, and then yung National Territorial Defense, especially with the issue la gihapon nga nakakaapekto ha aton in the West Philippine Sea, no? Especially yung latest nga ginkukuan kita hiton, gindidepict kita hiton Intsik, mga Intsik as mga ulot. Di ba? So, napakadako ini nga issue. Sometimes nagigin so personal na. Tapos iton nga padayon la gihapon nga harassment hiton aton mga, like, Coast Guard, iton aton mga fishermen, and even iton mga sundalo nga nagbabantay didto hiton aton teritoryo ha West Philippine Sea, no? So, siring pa hiton pipira nga mga analysts, amo ini iton pipira hiton posible magin sentro dida naman hiton SONA ni President Marcos. Kasi niyan han Friday, yep, niyan han Friday, that was the 24th, nasiring hi President Marcos, almost 90% na nga human an iya SONA. Matagal din kasing ginagawa ito, although may-ada pa mga final adjustments nga bubuhaton. So, siring pa niya, usa gihapon hiton iya paghihingadayan, amo naman iton mga paniguro hiton aton gobyerno nga makalapos ba kita, no? Hin hini naman nga napakamakuri nga kuan, panahon nga nahimumutangan hiton Pilipinas, because as it is, napakadamo iton mga issues, napakadamo iton mga concerns, napakadamo iton mga ayat nga inaatubang hiton nasod, internal and external challenges, iton politika dinhi nga sobra-sobra, no? Iton mga corruption, nahidadabihan hin mga hagtaas nga mga opisyales hiton gobyerno. And then, ha gawas naman iton aton mga external challenges, amo iton aton security, no? Security sa South China Sea, at saka kan nahidadabi man or nahiaamong kita hiton tension in the Middle East. Even if we are not a party ngada naman hiton samok, it is between the United States and Iran. Unfortunately, iton nahimumutngan hin hini nga lugar, napaka kuan ini, strategic, no? So we are affected because of dalana, ilabi na nga hi kita dinhi ha Pilipinas, waray man gud naton kalugaringon nga ano ini nga kinukuhaan hiton lana. So we are dependent hiton ano ini mga pinapalit, exports, no? We are dependent hiton aton pinapalit tikang ha langyaw. And unfortunately, yadto kita Middle East papalit, masamok didto, masamok iton pag-transport, dara ngani hiton nahinanabo nga samok. So, we are affected. So, siring pa hiton pipira nga ano ini, mga experts, iton posible nga ano ini, paghihingadayan pa hiton president, amo naman iton pagresponde hiton gobyerno ngada hiton mga issue on corruption, especially ito yung mga flood control projects. Tapos, natipakain na iton ano ini, ekonomiya hiton nasod. Kasi hi kita, no, inin diri pa la maiha na kuan kita na nahingadnan as an upper, or natagan kita han status nga upper middle income country, no? So kun ano, karuyag buot sidngon hin, di kita hin maaram, balitaw. Upper middle income country iton Pilipinas. Ano kahulogan hini, ngan ano iton mga implikasyon hini ngada naman hiton mga tawo. And another thing, eto na ngani, iton padayon nga paniguro hiton aton gobyerno to assert hiton aton mga katungod dida naman hiton aton teritoryo ha South China Sea or the West Philippine Sea. Especially nga until now, an arbitral ruling, no, han ano ini, arbitral court, diri la gihapon ini ginre-recognize hiton China, no? So, ito, iton pipira nga mga paghihingadayan, siring ko pa ngani, yung flood mitigation and accountability, pirmi na la ini gin-iistoryahan. Inin, nagtitikagrabe iton problema hiton baha dida hiton magkaiba-iba nga mga lugar ha Pilipinas. And kadamo han kwarta nga nahialutaga han aton gobyerno para hin magkaiba-iba nga mga proyekto, mga flood control projects. And unfortunately, ini talaga namang sobra ini hiya nga naabuso. Asya ini hiya an nagin subject hin sobra-sobra nga mga anomalya, pangawat. Sanglit, bisan kon bilyones ka pesos na an iginpagawas han aton gobyerno for flood control projects, nagtitikagrabe la gihapon iton sitwasyon, ilabi na ha mga lugar nga very prone ngada hin babaha. So, yana, dida han nakalabay nga mga adlaw, ano an sulod han aton mga balita, baha didi, baha didto, no? So, despite the fact nga damo hini an mga flood control projects at saka malaking pera na an iginpagawas han aton gobyerno para naman gihapon hini, no? So, these are the issues nga posible paghingadayan. Tapos, ano an mga ganansya han Pilipinas in terms dida hiton aton economy, no? Mga ganansya, no? Kasi iton iya hini sinisiring, an presidente nagbibiniyahe ngadto ha abroad, no? Makapira na in his, like, pira ka tuig na hiya as president, tapos more than 40 years, 40 times nga nagbiyahe na hiya ngadto naman ha langyaw. So, nasiring hiya, dida hiton iya mga pagbiyahe ngadto ha langyaw, parang eto, marami ang mga na-attract niya nga mga investors, magninegosyo dinhi naman ha Pilipinas. So, kikitaan nira, eto ba nag-materialize nga tanan hini nga mga, you know, nasiring, "Uy, magbubutang kami hin whatever, WhatsApp didto naman ha iyo." Eto, kikitaan naton ini kun ini ba nakakabulig talaga hiton aton ekonomiya. So, iton expected naman nga bubuhaton, ipe-present niya yung economic agenda hiton gobyerno para naman gihapon hiton maabot nga mga tuig, no? So, these are the things nga babantayan naton dida naman hiton SONA unina at 4 o'clock in the afternoon. So, dida ini hiton joint session hiton Congress, no, the Kamara Baha ngan hiton Senate, ipapabati hiton presidente. So, kikitaan naton hira hin-o it mga absent unina, no? I remember, dida ha nakalabay nga mga tuig, maaram kamo kun ano actually an ginbabantayan han mga tawo. Every time nga may-ada SONA, adoy kay an ginbabantayan hini, ano daw la an sul-ot ni senator or ni congressman kuan, no? Parang nagiging fashion show, no? Upay-upayay han bado. So, I think, dida han last SONA, nag-tone down na ini. And I think, dapat la talaga, siguro eksakto nga naka-Filipiniana iton attire, pero diri sugad han una. Kasi sa totoo lang, asya ini an ginbabantayan. An mga asawa han mga senador, asawa han mga kongresista, especially kun mga kuan ini, celebrities or mga public figures, asya ini an mahugot nga ginbabantayan more than han content han State of the Nation Address. But anyway, siring ko pa ngani, this is one thing nga kinahanglan pamamatian talaga naton nga mga Pilipino. Kun damo ha at ito na-take time para naman hiton pagkulaw hit nga impeachment trial, you take time para naman manmati hiton SONA. Para mahibaro kita, ano it ira ginbibinuhat, ngan nga bangin, like, nga an mga previous SONAs, eto ba, mga lip service lang, ginyayakan la, tapos waray naman ginbubuhat. Napaka, kuan ini, we urge the Filipinos para panmati hiton State of the Nation Address unina. It is 31 minutes after 9 o'clock, ngan magpapadayon kita after some reminders. An pagtuo, grasya nga ginhatag ha aton tikang han Ginoo. Ang siring ni San Pablo, ang pagtuo nagtitikang dida han aton pamati. An pagtuo amo an tinuod nga bahandi ha kalibutan. Kay tungod han aton pagtuo, kita pirmi may-ada paglaom ug maaram kita humigugma. Busa, patuboa ug palamboa an imo pagtuo dida han aton Ginoo. pinaagi han siyahan pagkamainampuon. An aton pag-ampo, may-ada personal prayer, may-ada naman katilingbanon nga pag-ampo or community prayer. Ikaduha, pagkarawat han mga sakramento, labi na ang santos nga misa. Bulig han pagsalin-urog han santos nga misa. Bring your whole family magsimba kada Domingo. Kay ang misa amo an gihataasi nga pag-ampo nga ginhalad naton ngadto han aton Ginoo. Tingamni, waray mahimo ang tawo kon waray an Ginoo. Hi Cristo ang puno, kita ang mga sanga. Kon diri kita dugtong ha iya, mamamatay kita. May-ada mga kabataan, mga batan-on, nga tinatab-angan na hiton kinabuhi. Damo ha ira iton may-ada nababarak-an o nahahadlokan. May-ada naman nadiri na ngani hin kabuhi tungod kay ha ira pag-abat o pagtan-aw, waray nakarawat o nahigugma ha ira. Usahay, ginbabasol pa ngani nira an ira mga kag-anak tungod hin damo nga mga problema nga natikang ngahaw han ira pamilya. Ha pagkatinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kay han kinabuhi. Kay kon maiintindihan la, bisan pa ngani an mga problema, mga kabarak-an, mga ayat, o mga challenges, nakakabulig ini basi pakusgon an kasingkasing han kada tagsa o an kinabuhi. An batan-on nga nadiri o nga diri naaagi hin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, waray kusog, ug diri nagigin malipayon. Sanglit ayaw igraot hin buot kon usahay naagi hin damo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. Diri naton pwede igwaray sapayan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat na kita ngatanan hiton resulta hadton kawaray naton pagdibali han kalibungan. Iton aton kagugub-an, an kakahuyan, natikanipis, nadadarot na. Asya ini iton rason kon kay ano nga usa la ka gab-i nga uuran, nagbababaha na an aton mga salog. Nga bisan pa ngani an bungto, linalapwas. Iton waray natas nga pagpinanmilay han kakahuyan, asya an syahan nga kawsa hini nga pagbabaha. May-ada naton mga kabugtoan nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagi hin pagpinanmilay hini nga kakahuyan. Pero iton nagigin resulta hini, usahay kamatayon han aton iba nga mga kabugtoan kon naabot na an babaha. Kay kon ano an aton inuutang ha kalibungan, aton man ta babayaran. usahay kinabuhi pa ngani iton bayan. May-ada mga kabataan, mga batan-on, nga tinatab-angan na hiton kinabuhi. Damo ha ira iton may-ada nababarak-an o nahahadlokan. May-ada naman nadiri na ngani hin kabuhi. Tungod kay ha ira pag-abat o pagtan-aw, waray nakarawat o nahigugma ha ira. Usahay, ginbabasol pa ngani nira an ira mga kag-anak tungod hin damo nga mga problema nga natikang ngahaw han ira pamilya. Ha pagkatinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kay han kinabuhi. Kay kon maiintindihan la, bisan pa ngani an mga problema, mga kabarak-an, mga ayat, o mga challenges, nakakabulig ini basi pakusgon an kasingkasing han kada tagsa o an kinabuhi. An batan-on nga nadiri o nga diri naaagi hin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, waray kusog, ug diri nagigin malipayon. Sanglit ayaw igraot hin buot kon usahay naagi hin damo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. Diri naton pwede igwaray sapayan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat na kita ngatanan hiton resulta hadton kawaray naton pagdibali han kalibungan. Iton aton kagugub-an, an kakahuyan, natikanipis, nadadarot na. Asya ini iton rason kon kay ano nga usa la ka gab-i nga uuran, nagbababaha na an aton mga salog. Nga bisan pa ngani an bungto, linalapwas. Iton waray natas nga pagpinanmilay han kakahuyan, asya an syahan nga kawsa hini nga pagbabaha. May-ada naton mga kabugtoan nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagi hin pagpinanmilay hini nga kakahuyan. Pero iton nagigin resulta hini, usahay kamatayon han aton iba nga mga kabugtoan kon naabot na an babaha. Kay kon ano an aton inuutang ha kalibungan, aton man ta babayaran. Usahay, kinabuhi pa ngani iton bayan. All right, we are back on VW Conversations. And balik kita, mga kasangkayan, hiton aton naman gihapon pag-iristorya. Again, siring ko pa unina, State of the Nation Address, the SONA ni President Marcos. Don't miss it. It's going to be the second to the last, no? Niyan han nakalabay nga, when was that? Thursday ba, no? Nga nagkamay-ada hin UHC Summit dinhi naman ha Borongan, dida ha Kapitolyo. It was a gathering han aton mga mayors, han aton mga municipal health officers, ay, yung mga health workers naton dinhi, yung ating mga health professionals, no? And iba pa nga mga stakeholders to talk about iton estado hiton health services in Eastern Samar, no? So, kuan ini, kumbaga, importante nga pag-iristoryahan, ano? Kasi diyan yan yung capability daman hiton aton mga providers para maghatag hin serbisyo ngada ha aton, no? Ngan hiton aton mga taga Eastern Samar, ngada hiton aton mga magsakit. So anyway, diri kita mag-iistorya hiunong hiton ngatanan. There was just one thing, no, dida han mga nagin pahayag ni Dr. Marian Isiderio, iton aton provincial health officer. Mahiunong ini, siring pa ngani niya, hiton mga top causes hiton morbidity and mortality dinhi naman gihapon ha Eastern Samar, no? Ano iton mga nangunguna nga mga kawsa hini, no? So, mortality, karuyag sidngon hini is death, no? Mga kawsa hiton kamatay. Samtang iton morbidity, karuyag buot sidngon hini is mga magsakit, no? Sakit or mga magraot nga kondisyon panlawas, no? So, kasi usually, iton nga mga terms, ginagamit ini pag-alinsusunod, pag-monitor kon maunan o nga nakakaapekto iton mga sakit hin kuan, hin usa nga grupo hin mga tawo, no? So, yet again, mortality is the number of deaths in a population. Morbidity is the state of being sick or being unhealthy, no? So, usa ini han mga gin-istoryahan ni Dr. Marian was the causes, no? Top causes hiton morbidity and mortality dinhi naman gihapon ha aton. Ay, siring pa niya, no? 7 out of 10, no? 7 out of 10 causes hiton, 7 out of 10 causes hiton mortality and 3 out of 10 nga cause hiton morbidity amo iton mga chronic non-communicable diseases, no? Sugad ini hiton diabetes ngan hypertension. So, siring pa niya, amo ini iton mga tinatawag nga mga lifestyle, kuan ba, diseases, no? Asya ini iton aton mga sinisiring nga mga lifestyle-related diseases o mga sakit nga baga may-ada kalabutan hiton klase hiton aton panginabuhi, no? Kay kun tutuusin naton dinhi ha Eastern Samar, napakadamo hiton mga cases hin chronic kidney diseases. Kay iton gidadamui it mga nagpapa-dialysis, di ba? Gidadamui iton mga nagpapa-dialysis and gidadamui iton mga aada daman hiton waiting list, no? Hiton kuan for dialysis. So, siring pa niya, nakakaalarma because these are things nga naiiwasan kunta. No? For instance, yung hypertension, naiiwasan talaga siya, maiiwasan daman talaga iton, like, yung diabetes, no? And depende kasi ini, aada ini iton aton kinakaon because sometimes, kasi di ba dapat nakaon kita para kita mapuol, para magmaupay iton aton lawas. But unfortunately, may-ada mga pagkaon nga kinakaon ta ngani, imbis nga makahatag hira hin kaupayan ngada hiton aton lawas, nagigin kawsa lugod hira hiton mga sakit. So, especially ito yung mga processed nga mga food, high in sodium, di ba? Asya ini iton panguna nga kawsa. Kasi makabuburong ini talaga dinhi ha Eastern Samar. Napakadamo na iton aton mga cases hiton may-ada mga chronic kidney diseases, no? Pipira it mga dialysis centers na dinhi ha aton, government and private, para ini mapun-an iton panginginahanglan. Because han hadto, han waray kita mga dialysis centers dinhi, an aton mga pasyente with CKD nakadto pa ha Tacloban, and napakadako adton nga sakripisyo in terms han, you know, lawas, mabutlaw pagbiniyahe, plus an expenses, no? So, hi kita yana, dida ha Eastern Samar Provincial Hospital, pwede ka or nakaka-avail hira yung nagpapadialysis, libre ini, libre ini. That's why siguro maharuhalaba iton pila hiton dida. So, these are things nga pwede ma-prevent, siring pa ngani hiton aton mga doctors. Kinahanglan kasi magbag-o kita hiton aton lifestyle. Most of us kasi sedentary. Pipinanmuruko na la iton aada hiton opisina. For instance, pipira ka oras it iginpipinuruko dida hiton opisina, diri nag-e-exercise naman la. So, mga causes ini hiton magkaiba-iba la nga mga sakit, no? So, eto, ano yung mga leading causes hin kuan, mortality in 2024 per 100,000 population in Eastern Samar? Kuan ini, una was pneumonia, ikaduha yung HCVD, and then number three, ngatanan nga klase hin cancer, number four, mga myocardial infarction or kuan ini, dida hiton aton kasingkasing. Lima nga, the fifth is unknown cause, no? And then yung six, yung CVA, number seven, heart disease, ngatanan nga klase. And then number eight is hypertension. Number nine is diabetes, no? Type 2 diabetes. So, and yung mga causes gihapon, no? Mga sakit, gintitikangan, hypertension, number two, number 10 is diabetes mellitus. So, ito, mga kuan ini hiya, sakit ini hira nga pwede ma-prevent kun magbabag-o iton aton lifestyle. But unfortunately, kay ambot, nahiaapinadama kita hin hiton mga kuan ba, tawo nga pirmi ikag, o mga tawo nga karuyag na la nga magin very convenient iton kinabuhi, no? So, okay, karuyag naton aada kita hiton mga fast food kakaon. Tapos may-ada na kita mga fast food dinhi. So, aada kita kakaon kay una, madagmit, ikaduha, di na kita magluluto. So, maaram naman kita nga, ano ini, iton mga higamit, dida naman hiton pagluluto, because karuyag iton marasa. So, nagamit kita hiton ngatanan nga klase hin pamparasa nga mga chemicals, no? So, kuan ini, this is very unhealthy. So, siring pa ngani hiton aton mga health professionals, there is one thing nga angay talaga pagbuhaton hiton aton mga health professionals. Pag-encourage hiton aton mga tawo to be healthy, ilabi na dida hiton pagkaon. The same way, no, kita nakita kita dinhi ha Boulevard, kadadamo hiton mga nagwo-walk, nag-jog, no, para hiton maupay nga physique, hopefully iton ira intention para hiton maupay nga lawas. But inuupdan da man ini hiton tuhay nga pagkaon, no? So, yung convenience dapat diri naton ini asya iton aton pinapauna. Because we want everything to be convenient for us. We want everything to be easy. We want everything to be fast. Diri la ngani ini, mga kasangkayan, dida hiton pagkaon. Kay bisan ngani, like, karuyag naton convenient. So, aada iton mga plastic bags, nakat ngani kamo ha merkado, nadi man kita pagdara hiton aton kalugaringon nga mga bags. So, very convenient kay mapalit ka na la or tatagan ka na la hiton plastic. So, ano naman iton kuan hini, epekto? Gidadamui iton aton basura. So, hindi naman natin sinasabi nga ngatanan hiton mga convenient nga mga butang in maraot, pero iton sobra-sobra naton nga, you know, pagre-rely hiton masayon nga kinabuhi, kun hadanay, nagdadara talaga ini hin diri kaupayan para ha aton ngatanan. So, eto, nakakaano ini, ha ako, this is alarming nga iton panguna nga kawsa hiton mortality and morbidity in Eastern Samar in mga non-communicable diseases or lifestyle-related diseases, no? Inaatake, cancer, ngatanan ini, like, hindi naman naton sinisiring nga ngatanan hini maiiwasan, pero mami-minimize. Pinaagi ini hiton tama naton nga pag-ano ba ini, pinaagi hiton tama nga pagkaon, tama nga pag-exercise. Kasi siring pa ngani, iton sugad hini nga mga sakit, this puts a drain ngada hiton resources hiton aton gobyerno. Kay diri sugad hiton nga mga communicable diseases, ini nga mga magtapon, for instance, tuberculosis or TB. Once nga iton usa ka tawo mag-submit ka para hiton treatment, tatagan ka hiton medisina, kun masunod ka la daman, matumar ka hiton medisina, eksakto nga oras, masunod ka daman hiton tama nga lifestyle, mahuhuwasan ka. Sugaron ta in 6 months. Pero eto nga mga non-communicable diseases, tag-iha ini. For instance, yung dialysis, no? May-ada hit dida tagpira ka tuig, 5, 6 ka tuig nga ginda-dialysis. So, it is also putting a strain ngada naman hiton kuan, budget, di ba? It is putting a strain on the budget. Kay ano, kay maiha man, tulo ka beses ka na ngani igda-dialysis hiton usa ka semana, and then nakapira ka na hiton, nakapira ka na ka tuig, no? Malaking gastos yan kasi, for instance, kun didi ka hiton aton provincial hospital, it is free, karuyag sidngon, ginso-shoulder ini hiton aton gobyerno iton kabaraydan para hiton. So, siring pa ngani, mas dako iton strain ngada naman hiton funds for health in ini nga mga non-communicable diseases. So, hypertension, you have to, ano ini, treat it or kuan, ano ini, iton imo medisina, like, forever na yun if you have hypertension, no? Parang mga sinisiring nga mas maiha iton gamutan hiton sugad naman hini nga mga sakit. So, asya ini iton napakaimportante naton mahibaroan ngan ig-educate, especially iton aton mga kag-anak kay kita pinapaturayan la iton aton mga anak kay karuyag ngada hiton fast food, no? Or sometimes kasi kun napalit ka hiton or kinikita ka nga nakaon ka dida hiton mga sugad hini nga mga karaunan, oh, you're kuan in, you have money. Parang ganun ba, di ba? Or pinapabay-an la naton iton aton mga kabataan nga pumili hiton ira kakaunon, knowing nga diri ini healthy. So, napakaimportante ini ngada naman hiton aton mga kag-anak nga makuan ini, yung masantop iton kaimportante hiton pag-edukar, maedukar kamo on health, no? Ano iton mga epekto hini ngada hiton lawas hiton tawo. We have kabataan nga, you know, gudti pa, obese na. O, sobra-sobra na hiton kamagtaba, dara ngani kay unhealthy iton kinakaon. Maaram naman kita hit dida iton fast food, sobra nga asin, sobra nga mga, ano iton, ngatanan nga mga pampalasa nga diri talaga hiya maupay para naman hiton aton lawas. So, eto, iton, like, estado hiton panlawas dinhi naman ha aton na Eastern Samar. Although, napakadamo naman hini iton, like, mga government programs, no? We have yung PhilHealth, damo iton mga programs iton PhilHealth, to make it easier para hiton mga tawo kun may-ada nira mga sakit, no? Damo hini, even may-ada hini mga iba naton nga mga stakeholders, mga NGOs, mga INGOs nga nag-i-implement naman hira hin mga magkaiba-iba nga mga programs panlawas dinhi naman ha aton ha Eastern Samar, no? So, eto yung amo ini iton estado, siring pa ngani ni Doktora Isiderio, kinahanglan mahibaroan iton estado panlawas para mas masantop hiton mga awtoridad. Ano ba iton kaangayan nga intervention, no, nga bubuhaton para magkamay-ada talaga kita hin healthy nga mga tawo dinhi naman ha Eastern Samar, no? So, it is 58 minutes after 9 o'clock. Thank you very much ha iyo ngatanan, mga kasangkayan, for being with us today on VW Conversations. It is a Monday, July 27, 2026. Again, SONA ini hiton President unina at 4 o'clock in the afternoon. Until next time, God bless you. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usa ka katungod, usa ka kinahanglanon. Pag-iristoryahi ta an kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations.